Srangsal Horo Chachu ni Santikali Ashram Hostelo Rituku baikhe Khachijak Mankha BCC 4 umorni Khorang Siklani Mangkwthowi binimung Sanja Deborma kami mandai ni Chandramani amsayo Mangkwthowi manmani kokto mankhaino Srangsal Horo no amsayo thangi soika sidai thanani police Srangsal Horo Hezamara Amsani Sasuni Santikali Ashram Hostelo Rituku baikhe Khachijak BCC 4 umorni Khorang Siklani Mangkwthowi manmani pati mungthowi belaino ufla kaflate tungpha mungchakha Chachu amsai thwinai Siklani mung Sanja Deborma kami mandai ni Chandramani amsayo Sanja Deborma class 8 pori tongo bufani mung Ajit Deborma Mangkwthowi manmani kokto mankhaino Srangsal Horo no amsayo thangi soika sidai thanani police tei thwinai Siklani nokni borok Fiawa thwinai o Siklano Khachijak mankhaino nokni borok rokno naisingewino Mangkwthowi tiklai sakhapnago tlangani bagui chaitongmung harlaika Hostelo tongnai khubun srangnai ro Hostelo kuthai mancha mansira baba ai kuthai bata ma khajman benchuwa bino thuma jaga onyor benchuwa Chachu hospital agen ka Chachu hospital Santikali jaga ta ai jauh khabar mamani Ashram rogo thukna pasara ba dang khata gori bani ga jang ga khana ko ni khata ka Ashram no khabar mamani kan nga phatam muk ka ai ta thiri ka ta to gar gar jam ka ta sai abi bole tam ta pare ga ta nai ta ko khale ga ta Fiaba Hostelo kumurung sranai rok tongtoi bahaike jotono khogoi saichung kotok soroi thwi mankha Sanja Deborma abonoti asaijak dal bidal sumung aboni bagai soi kubui pati mungtamo abono naitogoi tiklainani bagai chaitogoi naitogmo khorjak tabo sidai thanani police tini sangkaisa information mamani aro Chini hospital ni Chachu bazar PSC hospital ni kaisa information maka kaisa student brought that haitoi phejaka ni sima information roka hani bai sing ma phaikaro koche time rogono information maka sing information maka around 8 pm roka maka ho thenya ni bung gatam thenya ni bung ke Sanja Deborma bo hostelo tongmani bo hostelo tongmani khene ane Santikali Ashram hostel bo class 8 pore witong baba ke abo pati mung khana abo baba hai nang ni mane inquiry khanya mane bahai baba hai nukjak जों सिनि जे जों नायनाय माने सिनि इनभेस्टिगेशन नि फुलखाखै के बो गामसा बाय खालि खासिगै सिलिं नि गायसा काटबो गामसा बाय खासिगै बो साकसां न तिमाहाय क्लाइनो जाखा Srangsal postmortem paimani yaglo nukhungni borok yago yafari zakha thwinai Siklani Mangkwthowi pati mungtoi belai khaka mawo klaija uma buphano khoboi nukhungni joto borok sidai ni simi onimes ni kokthum Chini Khorang